täna on siis sama päev, kui me jõudsime. Magasime natukene, aga kuna me tahaksime võimalikult kiiresti saada oma sellest ajavaest lahti ja olla produktiivsed, siis magasime mingi 6 tundi äkki, vähem natukene. Ja nüüd mõtlesime, et me lähme vaatame poodi, meil ei ole veel seda New Zealandi adapterit ja jalutame praegu, meil on siin kevad, väljas on mega mõnus ilm. Ma ütleks, et mul isegi mustade teksapükstega on veits palav, aga nagu mitte nii, et ma veidi keeksin. Nii et ülimõnus, nii ilus, linnukesed laulavad, mingi puud õitsevad juba, mega mõnus. No nii, et järgmine päev on käes. Öösel oli siuke lugu, et uni läks pealt ära. Magada väga ei saanud nii palju, kui tahtsime. Mõtlesime, et magame mingi 9, aga 3 tuli juba uni pealt ära läinud. Siis üritasime natuke magada veel, aga sellest ei tulnud väga midagi välja. Et siis hakkasime seda vlogi editima. Ja nüüd käisime autot vaatamas, esimest autot. Aga auto oli siuke Nissan Note, aga siuke lihtne auto. Raadiot paraku tal ei olnud, oli ära varastatud. Ja, aga pigem vaataks edasi, aga võib-olla saame, nüüd ütlesid, et hinnas saab alla, aga vaatame mõned autod veel. Sõbrad, me leidsime endale auto, täna on siis pühapäev, väga kiire, see oli täna meil 3. auto, mida me käisime vaatamas, Hannes siin sõidab paremal pool on ja rool. Ma küll lubasin, et mina hakkan autoga sõitma alguses, aga Hannes saab väga hästi hakkama ja lasen talle meie uue autoga sõita. Uueks autoks on Subaru Impreza, ma ei tea, mis aasta. 2004. Saime sellise alla 2000 euroga selle auto. Ta võttis kõige rohkem kütust nendest, mida me vaatamas käisime, aga Hannes ütles, et see on kõige mugavam. 2-liitrine mootor on teised, mida me käisime vaatamas, mingi Nissan Note ja siis oli Honda Fit, mingi või sellised väikesed pirukad. No nii. Lähme enda kodu lähedal olevasse Mount Edenisse. See on selline mittetöötav, ma ei tea, kuidas teisisõnu öeldakse, mitteaktiivne see vulkaan. Ja see ei ole väga, see on nagu põhimõtteliselt küngas, aga meie jaoks on see ikkagi, teate küll, nagu suur munamägi, et lähme jalutame sinna korralik ülesmäkke tõus. Ma ei tea, jalalihased korralikult saab trenni. Pulss on 149. Vaja veel treenida natuke, nagu kõrgematele mägedele tahame minna. Jõudsimegi Mount Edeni või siis endise vulkaani otsa. Ja siin oligi siis see vulkaani suu. Aga sellest on saanud siuke ühtlane rohukraater. Päris suur tõus oli siin, et võttis keele vestile küll. Siis mõned hullud jooksevad siit mäest üles ja mäest alla. Me küll ei usu, et nad teeb mäest üles jooksid, siis me nägime neid ainult alla jooksid. Ainult alla jooksid on nähtud jah, et see tundub ikka päris suur katsumus, mingi 20 kraadi ja mis see kallaksin. Kui me lähme natukene veel üles, siis on parem. Just. Nii, me jõudsime siis siia tippu. Megavaade ja ütleme nii, et see ei ole ju kõige kõrgem mägi või ma ei tea, aga ikka mega ilus vaade. Minu meelest see linn altpoolt vaadates ei näe üldse väga välja kui siit ülalt vaadates, aga eile me käisimegi seal piirkonnas siis, mis siit vaadates ei tundu üldse kaugel. Nii. Siin teie reisigi Tave. Me oleme jõudnud siis selle Mount Edeni tippu põhimõtteliselt. Siin on praegu
Hannes võib näidata. Siin on praegu see ehitus, et kõrgemale otseselt minna ei saa, aga nii kaugel, kui me saime tulla, siis on teine nurk ja kõige kõrgem punkt, kui me jõudsime. Ja siin on imeline linnavaade ja hästi palju on neid lahe soppe või asju, et hästi äge vaadata seda ookeanit. No nii, Hannes leidis midagi. Räägi, mis sa leidsid? See on laava. Siis otse maa südamest. Siia servale jäänud. Vot siis. Üks üksik laava tükk. Many times has it all been said and done, but in the end it's the fight that's just begun. Understand that it stays like this when the world is so hard to breathe. Kus me sõidame või? Sõidame Taurangasse. Mis me seal teeme? Ajame asju. Ajame asju? Nii. Siuksed ilusad mäed. Järv. Ka väga ilus. It's not about me, it's not about who I want to be, it's not about you, you know that we're better off too. Nii, me jõudsime siis Tauranga piirkonda, Mount Maunganui ööbimisse ja siis me sõitsime siia 3 tundi. Need mäed olid mega, nagu üles-alla. Vahepeal siin tunne, et auto sureb ära poole tee peal, aga me jõudsime ilusti kohale ja me lähme vaatame ookeani äärde. Vaatame, see on meie ööbimisest mingi 100 meetri kaugusel, meil oli kodu juures veel mingi tsunami, kui tsunami tuleb, kui pole joosta või midagi sellist hoiatus, nii et loodame, et meie siin oleku ajal ei ole ühtegi looduskatastroofi, vähemalt mitte suurt. Mõtlesime, et lähme katsume, et kui soe vesi on ookeanis ja saime normaalsed täikud ja hull laine tuli kohe. Ja Amel kukkusid autoütmed ka vette. Yes. Loodame, et töötab. Nii, täna on meie reisi 5. päev. Eile jõudsime uue hosti juurde. Sõime nendega täna hommikust. Aga siuke armas vana paar olid, tegid meile hommikusööki ja andsid oma igasugu erinevaid aiasaadusi. Ja täna siis on plaan minna siuksele mäele nagu Mount Maunganui. Et päris ilus mägi tundub. Tundub siuke päris paraja tõusuga, et saab olema korralik matk. Ja mis täna hommikul veel tegime, et lõpuks tundub, et saame selle pangakontot ka tehtud. Edaspidi läheb juba lihtsamaks, et siis saab ka selle maksumaksja numbri. Aga jah, stay tuned. Cutting me up like a knife and I feel it deep in my bones. Kicking a habit I love even harder. You wanna know? I just wanna die.
careful, nah, nah. Love ain't simple, nah, nah. Promise me no promises. Oh, nah, nah. Just be careful, nah, nah. Love ain't simple, nah, nah. Promise me no promises. Nii, Ave, mis sa nüüd teed? Kaevan maad. Oh. Kartulipeenet. Ave on tubli, Ave teeb tööd.